Merhaba çocuklar, ben Aslan. Beni tanıyor musunuz? Ormanın kralı derler bana ama aslında ben çayırlarda, savanalarda yaşarım. Yani orman değil, daha çok Afrika'nın geniş düzlükleri benim evim. Peki sizce ben ne yerim? Haydi düşünelim. Evet, doğru bildiniz, ben et yerim. Çünkü ben bir yırtıcı hayvanım. En çok zebra, antilop gibi hayvanları avlarım. Ama merak etmeyin, sadece ormanda yaşayan hayvanlarla ilgilenirim. Biz aslanlar sürü halinde yaşarız. Yani ailemle birlikteyim her zaman. Bazen 10, bazen 15 kişilik kalabalık ailelerimiz olur. Kaç yaşında mıyım? Doğada genellikle 10 ila 14 yıl yaşarım. Ama hayvanat bahçesinde bakılıyorsam daha da uzun yaşayabilirim.